Pemirsa, kita akan masuki habar nang panambaian. DPRD Banjarmasin mewacanakan akan membentuk pansus terkait penanganan virus corona. Tindakan ini diambil setelah Banjarmasin melalui tiga tahapan PSBB. Hasil dari kesepakatan untuk membentuk pansus penanganan virus corona ini nantinya akan dijadwalkan oleh Badan Musyawarah untuk dijadwalkan dalam agenda rapat paripurna. DPRD Banjarmasin mewacanakan akan membentuk pansus terkait penanganan virus corona. Tindakan ini diambil setelah Banjarmasin melalui tiga tahapan PSBB. Ketua DPRD Banjarmasin Hari Wijaya lawan Prima TV tengah hari Rabu 27 Mei 2020 memadahakan rencana pembentukan pansus tentang penanganan virus corona ini mulai dari usulan pembentukan pansus hingga direncanakan akan dibawa ke rapat paripurna Dewan sesuai dengan kesepakatan dari unsur pimpinan Dewan wan lintas pimpinan komisi, fraksi wan alat kelengkapan Dewan. Hasil dari kesepakatan untuk membentuk pansus penanganan virus corona ini nantinya akan dijadwalkan oleh Badan Musyawarah untuk dijadwalkan dalam agenda rapat paripurna. Politisi Partai Amanat Nasional ini pun menegaskan, dibuatnya pansus tersebut bertujuan ingin mengetahui dengan jelas mengenai mekanisme penanganan terhadap wabah virus corona nang cepat wan terarah, termasuk penggunaan anggaran yang telah dialokasikan terhadap penanganan virus corona ini. Hari Wijaya menyatakan akan melihat keberlanjutan penanganan virus corona dalam penerapan new normal atau hidup baru nang beradaptasi dengan pandemi virus corona. Begitu jua menunggu momen nang baik untuk keluar dari tim gugus tugas COVID-19 Banjarmasin. Secara aturan di Permendagri pun, di struktur tim gugus tugas memang tidak ada anggota DPRD. Walaupun realisasinya kita di Kota Banjarmasin dengan kesepakatan bersama, dengan tujuan bersama untuk mempercepat menghilangnya wabah COVID ini, kami ikut masuk di gugus tugas tersebut. Tetapi karena mempertimbangkan aturan Permendagri tersebut, kami pikir kami lebih baik istilahnya mundur di tim gugus tugas. Akan tetapi supaya kita tetap menunjukkan bahwa kita bisa terlibat dalam penanggulangan virus ini, kita akan membentuk pansus, istilahnya dari DPRD Kota Banjarmasin.